Bwana asifiwe. Reverend Jackson, AIC Ivumbuni, na nĩna ũtanu kwĩthwa naku ũmũnthĩ. God bless you. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai ĩvukunĩ ya Maliko chapter 5 verse 25 kũendeea na mbee, yĩneena ĩũlũ wa mũndũ mũka wauaa nthakame. Na twĩwa kana ewaĩte ũwau ũsu for a period of myaka 12. Na maandĩko ma Ngai masya nĩwanyamaĩtwe mũno nĩ aiiti, na nĩwaanangĩte syonthe ila waĩ nasyo, ĩndĩ ndaaona kavaa o na vanini, ĩndĩ aendeea kũwaa. Na tũyĩwa ĩndĩ ĩla weewie ũvoo wa Yesũ, the Bible says this, alikĩla nguthunĩ e ĩtina na akiita ngũa yake, nũndũ aisye-ĩ, naakiita o na ethĩwa no ngũa syake, nĩngũvoa nĩthĩwe nĩ mũima. Na oyu nthongo ya nthakame yake yang'ala, na eew'a mwĩĩnĩ wake kana nĩwavoa ũthĩny'o ũsu wake. And at that moment, Yesũ nake amanya nthĩnĩ wake kana vinya nĩwauma, na eethyũũa e nguthunĩ akũlya, "Who has touched me?" Na amanyĩw'a make, of course, mamũsũngĩe mamwĩa, "Ĩkomano yĩĩ nĩ nene, nĩyĩũkũvivinya ngalĩ syonthe. Ĩla ũũkũlya wakiitwa nũũ, what do you mean?" Na Yesũ asisya ngalĩ syonthe, na asisya ngalĩ syonthe, and at that moment the woman came, aikĩa na kũtetema. Amanya ũndũ weekwa, ooka avalũka nthĩ mbee wake na amũtavya w'o w'onthe. Nake amwĩa, "Mwĩĩtu, mũĩkĩĩo waku nĩwakũvosya. Thi na ũvoo, wĩthĩwe wĩ mũima ũte na ũthĩny'o waku." Praise God. Ũwau ũũ mũndũ mũka ũũ wawaĩte nĩwamwanangĩie maũndũ maingĩ mũno. Ũndũ wa mbee, nĩwaanangĩte kĩtindo kyake, nũndũ kwanana na kĩthĩo kya Mũyuti, ethĩwa nũkũua nthakame, o tondũ waĩ mũtuo wa aka, aĩ mũvuku, na nĩwaĩle kweteela nginya after a period of purification alike andũnĩ. But however, she has been that way for 12 years, meaning that ethĩtwe e consistently e mũvuku, and therefore e for 12 years secluded from everybody else. Ndatinda na andũ ma mũsyĩ, ndatinda na mũũme kana syana syake, o na ndaĩ atinda na atũi make, nĩ kana in the event maikavikĩe kũvuka. Na kũvukwa, by the way, and then o na aĩ na syĩndũ syake watũmĩaa e o weka, nĩ kana in so doing ndakamavukye. Nĩwaanangĩiwe ũthaithi. Ndaĩ athaitha na Ayuti ala angĩ. Nĩwĩsĩ ithyĩ etĩkĩli twasasya, "Jesus Christ is my personal savior." But Ayuti maineenaa ũu na mayaneenaa ũu, nũndũ ũtangĩĩo woo nĩ community based. Masasya, for instance, methwa mayasya, "Jesus is our personal savior," nũndũ onthe malika ũndũnĩ ũũ as a community. Therefore, ndalika mbokanĩ sya Ayuti, ndakomana namo masinakokenĩ, o na ndesa kũthi ĩkalũnĩ na kũthembea Yeova nthembo. She was completely separated even from worship. Much more than that, ũwau ũũ nĩwanangĩte kĩnandũ kyake. She was completely exhausted. Aimantha ũiiti na, for example, expenses sya transportation, kana expenses sya hosting ya ala andũ. O na much more than that, ũwau ũũ nĩwamwanangie ĩvinda. Ĩvinda aĩ atũmĩa kũsoma, ĩvinda aĩ atũmĩa kwĩkĩa viasala, kana ĩvinda aĩ atũmĩa kwĩka maũndũ me kĩvathũkany'o andũ monaa me vata kwĩka. Wasting time. Na much more than that, ũwau ũũ nĩwamwanangĩte mwĩĩ automatically, nũndũ maandĩko ma Ngai masya o na ndakĩtalĩ nĩsyamũnyamaĩtye. I imagine because of the issue of blood, she was weak. I imagine aĩ na anemia, ũnyivu wa nthakame. Nĩngwona kana nĩwafaintia, nĩwavalũkaa mũno. Nĩngwona ethĩwa ũwau ũũ wa affectĩte reproductive system, I imagine ndaĩ atonya ũsyaa syana. Okay? And so, this is a woman in every way, physically weak, And perhaps it was painful. We do not know. And nĩtũkwona kana much more than her body, we imagine even her mind must have been really stressed. Nũkuĩte ũwau for a long time. She has been separated from everybody. Na ũwau ũũ ndũũvoa. I imagine it must have been difficult for her. I thank God mũndũ mũka ũũ ndaakw'a ngoo. Okay? Ĩla weewie ũvoo wa Yesũ, she took action and she was healed. We have been talking about Safaricom Bonga Points as ngelekany'o ya kũelewa ũndũ ĩũlũ wa ũsumbĩ wa ĩtunĩ. Na twanena kana o na kau andũ aingĩ me nthĩnĩ wa Safaricom ti onthe masubscribĩte, meyandĩkĩthĩtye nthĩnĩ wa scheme ĩno ĩtawa Bonga Points. Na ĩndĩ wosa Bonga Points ũndũ wa kelĩ, you need to use Safaricom as your main means of communication nĩ kana wũmbany'e points. Na wombany'a points syanĩe, in your time of need, wĩ mũthelele, you can redeem ila points. Ũkũne simũ free, ũtũme SMS free, kana ũbrowse, ũredeem na data bundles. Of course, ĩvinda yĩĩ ya corona, you can also buy food. So this woman heard and took action. Nĩ aingĩ mewie ĩũlũ wa Yesũ but never took action, kana mayaĩ able to take action. Number two, she took action. This is what we will look at. Nĩ kana number three, a receive healing. Now, listen. She never received healing because she qualifies for anything. In fact, it is because God is good that we enjoy his favor. Anyway, nũndũ nĩũvoiwe, the question comes here for all of us. What did she do? Ekie ata nĩ kenda one ũvosyo ũũ? The answer is only one, but understood in two main ways, at least for us today. The answer is faith. Yesũ Klĩsto amwĩie, "Mwĩĩtu, mũĩkĩĩo waku nĩwakũvosya." Bwana asifiwe. But mũĩkĩĩo ũũ ata? One, when she heard, she believed kana nũtonya ũvow'a. And the Bible shows us oosie ĩtambya ya kũmantha ũla ũvosyo. I'd like to say this, it is not perfect, lakini nenda kwasya faith is equals to works. You may have faith, but we cannot see it until it is demonstrated in action. She believed she can be healed, and therefore oosa ĩtambya ya kũreceive ĩla healing. Number two, she was unconventional. Yaani, oosie ũathimo kana ũvosyo wake in a way ĩte ya kawaita. Nĩwĩsĩ, kawaita ka Yesũ nĩ kũmwetela ũtee wa lelũ avĩtĩle vo, kana nĩ kũkomana nake ĩsinakokenĩ, kana nĩ kũmũthokya kwaku, o tondũ Jairus in this story, vau mbee na ĩtina, wamũthoketye kwake. But this woman ndaĩ na avenue ta mũthemba ũsu because she is unclean. So, oonie no esĩlaa ĩtina wa nguthu nĩ kenda akakite ũtivo wa Yesũ from behind. Aneekie kyama o tondũ Sakayo wambatie mũtĩnĩ, nũndũ nĩweesĩ socially ndakakwata mwanya wa ũmwona Yesũ. Lakini alĩsa mũtĩ nĩ kenda aivĩtĩla ungu avikie kũmwona. And because of what he did, Yesũ Klĩsto nĩwathokie kwake. Bwana asifiwe. So, faith put in action. And number two, unconventional faith. Of course, number three, in Jesus Christ. Ũmũnthĩ Ngai enda twĩmanyĩsye kyaũ? Well, I believe it is important to have faith. Proactive faith. And faith is demonstrated in action. All right? Vaitoetye kwasya nĩ na mũĩkĩĩo, nganeneva, ngaathimwa, ngookĩlw'a nĩ Yeova, o ũilye nthĩ ũtekwĩka kĩndũ. Faith and action. All right? Faith and action. By the way, ndakĩtalĩ ti nthũku, nĩ nzeo. Maandĩko ma Ngai masya nthĩ na syĩndũ syonthe ila imĩtwĩe nĩ sya Ngai. Alright? Thĩna ũũ wĩũka kwa kũmantha ndakĩtalĩ tũvetangĩte Ngai vaasa. Lakini twaelewa ndakĩtalĩ ta nzĩa ĩtũmĩawa nĩ Yeova kũtũetee ũvosyo, then pray for healing, Na ũithi ũkone ndakĩtalĩ, ũkona ũvosyo. Ve mũtumĩa wĩtawa Ndang'a, marehemu, ataviw'e nĩ mũka mwana Margaret Ndunda. Andavisye kana Ndang'a amina ũya lĩu, anengwa ndawa, nũndũ nĩwawaĩte sukalĩ na wambatu, I think, both of them. Aĩ Ndang'a ambaa kũvoyea ndawa nĩ kenda anyw'e. Because nĩwa understand kana ndawa ĩno, ona kau ĩseũvĩtw'e na andũ, yumĩte kwa Ngai. No tondũ ũmwe ũndũ tũvoyeaa lĩu weekĩwa vau mesanĩ, no ĩthwa tuwe ũnaua, lakini twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũ lĩu. Mũui nĩ wa Ngai ta ndakĩtalĩ, lĩu nĩ wa Ngai ta ndawa. Barikisha kwa Bwana na kula na maisha iendelee. Number two, be unconventional. Eka kweteela kũathimwa o tondũ andũ ala angĩ maathimiwe. Ndeto ĩno nĩ nzeo mũno mũno kwa andũ ala mathelile wĩkwatyo. Mũndũ mũka wookie wendo, kana nĩ mũndũ mũka ndiwa, na nde ũndũ ũngĩ wĩsĩ kwĩka. Let me tell you, this is the time to be different, na Ngai nũkũkũathima. Nĩnĩsĩ aka ndiwa kana aka meyĩkalĩtye maathimiwe mũno nĩ syana syoo kwĩka nesa after so many years. Syana syathi mũingo, na itindaa iyĩta inyia woo mũingo, nũndũ yu nĩmaathimĩtwe, na moathimo asu mayaaũka o na me na aũme moo. So, o na ala mawaie, don't give up hope. Ndũkasye nawaie HIV na yu nĩnathela. No, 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 no. Hata hapo, the Bible says he will provide a way of escape. Nĩ kana wĩthĩwe ũtonya kũũmĩĩsya your situation. Andũ ala avute, this is the high time to do something new. All right? Follow your dreams. Ambĩa kũĩma. Ĩka talent syaku, kana ka skill kaku wendaa kwĩka. Enda ũfanye kitu kipya. Eka kwĩyĩelekany'a na atũi maku. Ve asyai mendaa syana syoo isome ta syana sya atũi, syandĩkwe ta syana sya atũi, itwawe ta syana sya atũi. Ve andũ matindaa mayenda kũandĩkwa ta atũi moo, mayenda kwĩthwa na kũthi mũingo ta atũi moo, kana mendaa kwĩthwa na alusi nzeo ta mũndũ wĩ vandũ, kana mendaa ũtwawa nĩ mũndũ wĩ mbesa ta mũndũ ũngĩ mesĩ wĩ vandũ. Be unconventional, ti lasima. Mũndũ mũka ũũ ndaĩ na maũthei ta asu, by the way. So athi ĩtina, na ũngĩ tũvata akwate ũathimo. Be unconventional. Ĩtina avothie Ngausi, na kũu kwitũ ĩkanisanĩ, amina university, na yu aingĩ maminie university ko me wĩanĩ. Hawako job. And so nilimwambia nikimwombea, take it as an opportunity to find, to create employment. Instead of seeking to be employed, create employment. As long as ndwĩ mũndũ mũtũlu, you can become a solution to our country's problem ya unemployment. And she had, and osa ĩtambya tha mwĩkĩo. Na yu nĩsĩlaa ndukanĩ kwake, ombĩte syĩndũ vau katukanĩ. Ena degree ĩndĩ nũtesaa mboka, na nĩwendee nesa. Kavanda, ti kavanda, katuka kanini, ĩndĩ kosie nũndũ wa kwosa ĩtambya ya mwĩkĩo. Unconventional. That is what God blesses. Stop wanting to be blessed by others. It might be small beginnings, lakini mũminũkĩlyo nĩw'o ũkatalwa na andũ ta wĩ vata. Reverend Jackson Musia, God bless you. Yeova nũnũũneena ũmũnthĩ naku. Thank you.